आं दिनै सानानि मा फायमोन इनकेयाव बाहाय आंनि फायुंनि आंनि मामानि हामजो खालायो बिनि हामजोगा आंनिखे फायुं बिनि बिहि ते आंनि हिंके साजला बुं हिंके जितु borok khorongni thanai 1 tariko hinkhe sini ani waziro khlaio abo bumung ke pari min bwsarok ni bumung ke Bishwakumar borok hinkhe thanai 1 tariko je khumulung sini humai beti yo hospital borok pesani bithina phanya hinai phaimani 10 ta somoyo abni jorao borok tai nogo kifilia erpore hinkhe ani sajla bo jido engke bo hinkhe adino nogono tongkha tongmani yagulo haipuno hoi soyum dongo जों kisa bo tongmani nugo engke amni pore जों nukha mono जों buma hamjana bo khelke tongo beng thangko mono sungka nongra burino tlang tamung sok nisungmani bo kun saya abo haing tongmani yagulo nukha pore tamungkha bo tintani digo sukrobaro tintani digo engke bo nokni pen kangsa half pen kanjak tei genji exercise genji kosom jara paisa sungjak tei juta bo hamyano abai kaisa kawinai bo nok nongkroi beg dikhe bo nune sungnai mani lok gari dikhe kasai thangani sama khalo aboni bagi borok tak bo nok sokaya geseng borok sabo borok bortena jitu bai je pari borok tak kunui nok sokaya engke जों aboni bagi jeto jitu khe ani sajla ani musla dong jitu gani musla engke जों abono jesekhepono borok nogo kifli phaitung mongno जों kuno khaihani salaiयै jato o parini bwsaibai mini bwsaibai ke salaimani yagulo जों busba sunglai salaimai yagulo bongno jesekhepono nogo kifli phaitung जों bongno phaimang yagulo जों kuno khaya nai जों salaimani yagulo phainai जों medium rongno thik phaikya phainai जों tini om medium rong malaiयै omake tisau jitu baike thango huni chogida মানে প্রুফ দা তাবো খক জরা থেকে যদি ওই থাঙ্গ হনি প্রবলেম মানকা বাকে প্রবলেম মানকা বো ফাইলিয়া যেহেতু আবনি ছাছা সাং বরক বা থাংলাই মানি হিমলাই মানি বুইনি উজাক সাইমানকা গা তাবো হিসাবক বরক যে যেসকে বনে জিতু বাই যে পারি থাঙ্গ হনি প্রবলেম সাইমানকা বা যে जों জানা না খাই মানে কাবতে কোনো বংন একা একা হনি जों বিশ্বাস খাইয়া বরক গনি দং হনি বিশ্বাস খাইও আবনি মাগি বংন তি খাইনি নিবাগি নাই যত পাকুকতে ভুকজনা আং রিকোয়েস্ট খাইও যারা তিখলাইনি borok je khoskai sono जों contact number kha contact number jaga contact number call khaidi sini para hangeke ang ta para sanai para hangeke sini village hangeke mohon kopra para radapur ps radapur thana ke janmojanagar bubagrai disi village ni kununyo a village a para klayo ta bri baisra jitu bai pari borok kununyo address no klayo gabon bagai joto sai manai contact number rojak tongono contact khlaidi je nugnai saimani no जों duno pokhe brini bwsaibai tei angni je cholani bufa जों gosina laikya jara bongno contact number dikhe tikhlai rimanai bongno जों 5000 rang renai hninai जों salai kulainai gosilaina laikya engka tai bo masao jara medium rongno masao borok bo kisa jesekhaipano borokno karinani mane khos khainani bagai nong nakhini ang kisa request khayo asungno hambai আর তে কাছে ককে সুনো পারি নুখুং রক কোন ওয়ালাই মুরো তো pari ni nukhungo जों nukjak borok ni nukhung koni bela kre bini bwsarok rasmi siri khlaijago rasmi khaina samung khlai tongo kono asuk problem bong nukhungo nusunu gya walai murok pe ekdom nilno जों abo zero no hni mano kono walai murok kre te ani nukhungo bo ani sagala bai busun kono walai mung aba hayo kring borok ko hagi kemana setong borok no sondeho khaimani aba hayo salphada thake abo hayo kono sunu gya bongno je kemana sakang thangano athano ke bo abo hayo sanai bukri nung laya gbo contact bong yaw phone tongo abai salaina somana abo hayo borok ni serai jitu kada kaji yakho bo khe sikla jobok no sikla jobok ga pari ni ke family to khaja family khaja bwsa khoroksa tongo tabo emme class 11 pori tongo sala khoroksa no pari ni bwsini mungke pari ni bwsai munko Bishwakumar na Bishwakumar tar nong family ni tei bongno tam kasana musung je nugui tongo borok no acha e abono bong जों kasana musung जों könei nai family जों könei miliwi जों kasana musung je borok jiti bai pari je ja phatong thung norok noko kifli phaidi
nong no ki phil phai mang ya glo sung nong no putsu khaya nong no kunu khaya bo ya to ya no kasang kasang no ki phil phai jadi abo sang bong no koyo